Halo. Kali ini saya mau nunjukin pukul berapa sekarang? Udah jam 9. Jam 9 lewat 10 menit. Malam ini Fidela mau mereview satu mainan barunya. Mainannya apa? Ini dia. Play-Doh. Tetot. Ini Play-Dohnya 3. Terus ini cetakannya nanti jadi kayak gini deh, teman-teman. Sini, sekarang kita buka ya. Ya. Kita buka mainan barunya. Sebenarnya udah sering main Play-Doh, Ya. tapi karena tadi ini alatnya kayaknya Bagus. jadi kita coba Bunda beli. Siapa tahu Fidela suka. Nah, ini kita tunjukin dulu. Ini Play-Doh-nya. Ini Play-Dohnya. Ini warnanya pasti orange. Ini warnanya orange. Nah, yang itu warna apa? Kuning. Coba tunjukin ke pemirsa. Tadi udah. Nah, ini warna yellow. Oke. Yang satu lagi warna apa, Dela? Ini warna purple. Purple. Oke. Nah, cuma 3 ya dikasih ininya kan. Yuk sekarang kita main. Nah, ini juga harus tahu dulu ini apanya nih. Karena di dalam bungkusnya itu dijelaskan, di dalam bungkusnya itu ada Ada cetakannya. nih, ada 1 stapler, 1 alat press, 8 penggaris, 1 suntikan, dan 8 cetakan, 3 dohnya. Nah, 1 stapler tuh yang mana ya? Nih, yang ini nih. Tada! Ini 1 selepas. stapler. Nah, lalu 1 alat pressnya. Terus ini dia alat pressnya. Jadi buka coba Del. Nah, jadi nanti kita masukin dohnya ke sini. Oke. Lalu juga ada 8 penggaris. Wah, banyak juga ya. 8 penggaris. Kita coba 1, 2, 3, 4. 4. Tapi kayaknya bisa dilihat di sini. Kok susah? Agak susah. Agak Nah, susah. tunjukin ke pemirsa nih. Nih, Itu penggarisnya. Bentuknya ada gambar apa aja? strawberry, anggur, Lihatin dari sini. apel, mobil, pesawat. Banyak. Nah, ini juga tunjukin ke teman-teman apa aja. Nih, ada jamu, lebah, bunga. Ini kucing. Terus Yang galak-galak deh teman-teman, ini ya. galak-galak apa yang galak-galak? Coba lihat. Terus Oke. Lalu ini yang 2 ini. Oh, ini ada bentuk hati, ada bentuk segitiga, apa ya itu? Segi 5. Ini juga ada bentuk tambah nih. Jadi cetakannya banyak. Oh. Sekarang cetakan bawah kita jajarin di sini. ini ada ini. Nih. Kelihatan kan teman-teman? Ini juga ada penggarisnya lah, cetak. Ini disimpan sini ya. Ini cetakan apa nih, Fidel? Ini kelinci teman-teman, ini tuh. Nah, ini apa nih? Ini apa? Now gajah dan now baby. Ini? Now orang dan now orang juga. Oke. Nyangkut susah. Ini kuda laut.
Tunjukin ke pemirsa. Oh, ini banyak nih. Tuh. Oke. Kita udah keluarkan semua nih mainannya. Sekarang kita mau nyoba gimana untuk cara mainnya menggunakan alat cetak. Nih alat cetaknya. Pertama-tama kita harus masukkan dulu penggarisnya yang mau dicetaknya yang mana. Ini. Yang ini. Yang ini. Yang ini, Bunda. Mana ya lubangnya buat muterin ya. Nih. Nah, kita yang ini juga boleh. Ya, Boleh tahu. ini penggarisnya. Dan yang ini. Terus gimana masukkan? Masukkan. Tunggu ya. Masukin dulu ke sini. Nih teman-teman, ini udah dimasukkan penggarisnya. Lalu mau Play-Doh warna apa nih ceritanya? Kayaknya kurang deh kalau segitu. Semua. Kayaknya harus semua dulu ya. Ini ada dohnya. Nah ini dohnya kita akan mencoba masukkan ke dalam sesuai dengan cara penggunaannya. Masukkan ke sini ya, Fidel. Nih kita masukkan ke sini. Nah, udah masukin. Terus, ayo coba diputar. Bisa nggak? Oh. Keluar nggak? No. Hahaha, gagal. Ya. Tetot. Cobaan. Kedua, jatuh. Sini sama Bunda coba ya. Pertama Bunda mau coba dulu. Caranya gini deh kayaknya. Mana Play-Doh-nya cuma segini? Iya. Oh, tema 1, 2, 3, 4, 5 kan? Maaf ya, udah lepot. 4, 5. Terus di pinggirnya ayah Segini. Oh, ini. Play-Doh-nya kita coba masukkan ke sini. Sini ke dalam sini. Kita dulu ininya. Kita cetak. Yang Ini masukkan bulat. ke sini. Ya, silakan dicetak oleh Fidela. Keluar enggak? Ini harus tekan. Nih, awas tangannya coba biar kelihatan hasilnya. Tangannya ini apunten dulu, nggak kelihatan. Kita tekan. Wow. Keluar. Jadi deh mimihannya. Oke. Jadi deh. Cepat. Oke. Kita buka lagi cetakannya. Jadi apa tuh Fidel? Bisa ada. Jadi apa tuh? Oh masih ada. Nah, hahaha. Berantakin. Nanti kita bikin Play-Doh-nya bikin sendiri dari terigu biar banyak, ya kan? Iya. Sudah? Sudah. Wah. Kotor. Jadi nyangkut di sini. Au. Pause dulu. Sekarang kita coba untuk cetakan yang kedua ini. Iya. Nih. Jadi kalau tadi kita Warna caranya menekan lalu keluar Play-Doh-nya. Tapi kalau sekarang ini caranya kita masukkan penggaris di sini. Oh, masukkan ke sini. Udah gitu. Ini tadi dulu. Apakah betul? Nah, ini ceritanya kita mau nyetak lebah. Mana lagi? Semuanya, Nak. Nah, ini semuanya kita mau pakai dohnya yang berwarna kuning. Nih, teman-teman, kita lihat. Nih, ininya kita masukkan ke sini. Berhasil? Kita lihat, masukkan ke sini ya. Lalu Apakah kita berhasil? tekan. Kita coba dari sininya.
Aduh, kita harus dalam bentuk bulat ya, supaya nantinya pas ada saat ditekan itu Melalui BBM. bagus. Jadi kalau mau beli sendiri, Oke, kita tekan bersama-sama Fidel. jadi bareng tiluan. Oke, Iya dah. ada Jam. ininya nggak? Saja. Oh, oke. Ini kita lepas dulu. Nah, teman-teman tahu nggak? Ini kita nyetak apa nih? Nah, Kok jadinya besar, ininya harusnya kecil. ini kita bikin lebah. Kelihatan nggak lebahnya? Nggak kelihatan. Bang, ini lagi bisa mas. Oh, bikin apa lagi? Teman-teman lihat. Aku mau bikin kue. Susah. Lah, susah. Coploknya malah susah. Takut potong pelan-pelan. Nah, ini tuh bisa dicetaknya juga seperti ini. Oh, bisa keriting-keriting juga loh. Gimana caranya ya? Bisa dimasukkan garisnya sini. Kita bikin mie ya. Gini. Nah, masukkan penggarisnya. Kita mau bikin mie tapi mau pakai suntikan tuh bawahnya. Kita masukkan Play-Doh-nya sini. Ya, masukkan Play-Doh-nya. Iya. Setelah masukin Play-Doh. Jangan lupa ya. Ini warna kuning ya dohnya ini ya. Kita masukkan. Kita tekan pakai ini. Oke, silahkan Fidel. Mana ya? Mainkan. Ini. Tunggu, mana yang besar? Kelihatan gak? Oh, udah keluar kecil. Oke. Kok susah? Gimana cara keluarnya? Ayo ditekan gini nak. Nih, sini. Ya. Memang agak berat. Berat nanti harus pakai tenaga. Set. Aduh. Nih ya. Ini pemirsa. Iya. Cut. Bleber keluar nih. Tuh. Alalalala. Berantakan. Apa ya? Nah, bikin apa lagi nih Fidel? Kita nyetak ini sekarang. Tadi warna apa yang belum dipakai? Oh ini, oranye. Ternyata belum dipakai. Kita nyoba yang warna oranye ya. Bunda mau bikin orang, boleh? Boleh. Tete mau bikin kupu-kupu. Nih, kita akan Belakangnya nyoba. ada. Kita coba. Aku mau cetak orang ya. Nah, ini aku mau cetak orang. Ini. Kita tekan di sini. Set. Nah, kita lihat apakah berhasil atau tidak. Wow. Berhasil. Aku bikin orang.
Hai. Halo. Bisa berdiri orangnya. Oke. Jatuh lagi. Udah ya? Belum.